هم جزر القمر. Andzo wanu, tukuzo wanu, utsidjo wana haho wadohe ngwa bure ha sababu ya haho. Embaba yaka opeo, embaba yaka adui, embaba yetsi inu, embaba yetsi djao. Haina ndrongoo zontsi pia, utsandza mwananyaho yahundre. Tsi amba makalima mema, sho yadunza ndo tabu. Mana sisi ndo ramba niya ndjema, za lulu. Nge kusuda ndjema, zaho no wana ho wananyaho. Nguna wapveha, nguna wajuze, mwihu mwenda wana mhundre, apvo esa yo pvayi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo wambia ولك مثل ذلك, na nawe, ngawe mfano wahe. Abdullah ibn Abbas, harumwa uramngu waye wontsi pia. Hadja, wakati wahe hudja, hafariki dunia, hafu Taif, nge jirani mwa Maka pvanu, ni hamswaliya Muhammad al-Hanafiya, mwanase na Ali bin Abi Talib. No wakati wandru wamdjusa, wamtriya ho kaburini, wandru waono nuni ndjeu. Idja pvala hata indjia harumwa e kafani, indjia harumwa e dara ila, wandru wendo angalia, wahundru pvala ngwalazo nguo, sha kapvatsi mndru ondani. Wafikizo le kaburi, waishiyadji, lilawao kaburini, lambao, يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. من سير الصالحين, mndru naredjei harumwa e tarehi ya maswahaba, yahundre ze ndrongoo izo, kazidjendjeziwa, wala kazidjapvunguziwa, iyo nde heli wema wako hufa. Badala mndru amba, kayi, edjo kiri, we kuna ufeheli. Watsutuma zo feheli, sha eka ufanya ndjema, wodjo hula izo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadja hafanya iyo. Jabir bin Abdillah, haka Madina, pvo yambiwa ka Abdullah bin Abbas hafu, hamba kaya, مات أعلم الناس, hafu e mdjuzi waho wandru, وأحلم الناس, ne mpole hanu wandru wontsi pia. Jabir bin Abdillah, جزر القمر. Ngari mwa maswahaba ika wahoma hufa. Narendelee ne kiso yahatru, iyo ritsoka shatru ronesa, kafa maha 70, no mwedja, hadi sho wa Taif, nele kaburi lahe, no duli hatu. Basi wanu wanafiki, wambao ka enge sisi, e amri ika yahatru, sisi ndo raka utsindza, ما قتلنا هاهنا, kadedo ulidiwa pvanu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwamba. قل, wambie bo Mtrume swallallahu alaihi wasallam. لو كنتم, enge nyinyi mkaya, في بيوتكم, harumwa e majumba hanyu, no Mngu aumbu mfe, mtsodjo ka mfu. Anga we mauti. Anga we mauti. Mauti, ikhwani, lazima rime rambe zindji, ronese mfano woyi. Abdullah ibn Abbas. Nana wandru wendji, ko Mwenyezi Mungu yaonese ze siri zawo. Apvo ndo pvanu onesiwa we saada ya mwanadamu. Ne namna yadjo kaufa. Omar ibn Abdul Aziz, miongoni mwa wandru waka mara Mngu hakuu. Haka mra Mngu hakuu. Ambe kiswa ye nkado zindji. Bata, ngapvo mndru yaparo mona rukuni, yaona Mtrume hakantsi, Omar ibn Abdul Aziz, yembe nda kentsi nena Mtrume. Pva Abubakar atsengela Mtrume. Hendo enda kentsi yake karibu baada Mtrume Abubakar, Omar, pvaye Abubakar wene, ende atsengela Abubakar, Omar pvaye atsengela Abubakar. Yawa pvango no Mtrume, Abubakar wa Omar. Hamba ngena nivudjo pvo hari pvala nende, sena Othmani pvaye hadja, Mtrume, Abubakar, wa Omar, wa Othmani. Hamba upvasa pvala ntsishindwa hendo henda, sena Ali pvaye atsengelea. Mtrume hanongoa mihono hamba ntsoni upvare wami, Mtrume hamrenga mbara dja. Omar ibn Abdul Aziz. Kamdamu. بسم الذي أنزلت من عنده سور والحمد لله، أما بعد يا عمر. Omar ibn Abdul Aziz. Basi hamwambia mndru yamba radja, hamwambia ka radja, tsidjiha wafaume wararu, heni sana zo kaburini na wahundze nguo ila, mi tsohundra hidza, zila nde zembi wakaufanya. Apva mimi tsitawala, eka tsifu ngamwandzo ke mengoni mwa wadjo ka unoso. Na mwandzo so kaburini wangaliye tsena nengo iyo, eka ndiyo namna fulani. Eka tsiri hudu mnombe Mungu. Ntsangame hunu tsitsangamilayo. Basi pvazo kaburini hafa. Wangaliya enguo yahe, wamwona nge hama unkade mweu. Omar ibn Abdul Aziz. Fatima binti Abdul Malik, mdrumshe wahe. Wandrenda wamwambia kaishiya, rambe za kweli. Baba ne udjweza mndru nde mdrume, nde mdrumshe, au nde mdrume. Rambe ze hama no Omar ibn Abdul Aziz akauzifanya. Mba kadjaka na amali. Atsoka uswali hama ndani. Sha mba ka pvantsi rwabaya, mana mi nde natawale zisilamu pia. Yapvo ramwi, ramwema, rawahaki, raufanyo mbi, raufanyo ndjema, wontsi pia. Ngapvo udjo ambwa ye mwidzi na pvala kadja dhulumu. Ngapvo udjo bihwa na pvala katsina makosa. Ngapvo udjo rantsiwa na wonde wapewa, upia ntsu wadjuwa. Ngamdjo ka urihwao. Ye Mnyezi Mungu ngamdjo ka umwambia dje ntsu ya kiyama. Ba esi ni swali swali, ye tsoka djumo lilata, usiku djo. Yo nde amali yahe Omar ibn Abdul Aziz. Wadeni maskini, ngapvo mndru adjambie mdrumshe wahe ka, maudu wandru fue nguo ya Amir al-Mu'minina. Ba ngudjo ilaulwa ni wandru wendji ne nguo ila ndjo na kutwa. Mba insha. Wala mndru adje ntsu avili adja ihumbi se. Fikiri wala adi kwa zenda tentsu ara ramo mbi. Amba ila nkandu nda ila wiyo, hampara ula. Hamba ipva ngutsona, mndru djo handu zangu, embaba wana ne nkandu akudila. Amba sha pvala katsina nkandu ni ndo adjitso nda ila. Omar ibn Abdul Aziz. Wandru waka mara Mungu. Omar ibn Abdul Aziz. Wama adraka Omar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo rihifadhwi, insha Allah Ta'ala. Yarisamihi. Ya Rab. Kum darajat. Ombo Mwenyezi Mungu hosha shuweza amali za hatru zinu. Itso tilo beshe zivuvuni hosha. Ya Rab. Beza fanyiwa, watrendwa wafanya zindaku. Katsushindana nao sha Mwenyezi Mungu rahima. Insha Allah Ta'ala ngudjo risitiri kamwe. Kul, wambia bo Mtrume swallallahu alayhi wasallam, law kuntum, enge nyinyi mka fi buyutikum, harumwa majumba yanu, labaraza alladhina, idjo pvenushiya wo wandru ikao kutiba alayhimul qatlu, wo mauti wandzishiwa djumwiyo, e mauti idjo wapvenushiya wende wafe, ila madajin, pvala mahala, o mahala nika undru wamiza zembafu zawo. Enge nyinyi, kamdjadja hunu, sha eni mndru abaki hayi, halalo djumwa she shitranda shahe, atsodjoka afu, eka Mwenyezi Mungu hahumbu, yafe, usiku fulani. Waliyabtaliya Allahu, na Mwenyezi Mungu ngulauzo eziumbe zahe, ma fi sudurikum, ezilo harumwa ezifuba zanyu, waliyumahhisa, na ili Mwenyezi Mungu yasihuwe. Amadela mba, yazondowe, ma fi kulubikum, harumwa emiyo yahanyu. Yadjuwe umwamini za kweli, kweni zidjo munda, mwa mwezi ndrongoo zinu, za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuka Mwenyezi Mungu katsudjuwa, sha ngufanya mtihani, ya eziumbe zahe. Wallahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimun, yende mdjuzi, bidhati sudur, ezilio harumwa ezifuba zahe eziumbe zahe. Saramba, la zikundi zili za ajabu, hama ndasi pvo rakantsi hunu msihirini, wadungana wende, wakantsi pvadzima, wanu ngwalalao ruku makini, na wanu kwatsunda ruku hata hahindi, wanu ngwaona nifaq, Mwenyezi Mungu harenge la nifaq yao, ngiyo dao, ngiyo wade harumwa, fi kulubihim maradhun, fazadahumullahu maradha. Harumwa emiyo yahao, ngapvo mbwade, pvayi Mwenyezi Mungu hawazidisha, wade undrwadji. Wanu, wandrwadji, anzalallahu alayhim sakina, Mwenyezi Mungu hawanika utulivu, hata kwatsudjuwa zipvirao, makini, walala. Amaste. Iyo riya. Apva ngaridja. Innal ladhina, hakika wandru ikao, tawallaw minkum, wamba ni dingo, yawmal taqal jam'an, entsihu ikao ndo zahundrana ezikundi zili, yaani nde shikundi shahe kiislamu na wala makafiri. Innal ladhina, hakika wandru ikao, tawallaw minkum, wamba ni dingo nyinyi, yawmal taqal jam'ani, entsihu ikao Le sindzo la kiislamu, ni le sindzo la kikafiri lahondana. Pvahanu ikao kedjaka ulazimu, watsindzo wananyawo tamaa. Mwenyezi Mungu wambo, إنما استزلهم الشيطان. Wo shetwani ndiye yawarelesa, ببعض ما كسبوا, ha baadhwi ya ndrongoo mbi wo wazituma, pvaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadja hawafanyapvo wakaurelea. إن الذين, hakika wambika, تولوا منكم, wambani dingo, mana ramba uka wanu, ada wende, waka mafungu mendji. Ngapvo wamba dingo mtrume, ha zila mtrume hamba. تولوا منكم. تولوا منكم يوم التقى الجمعان. هم جزر القمر. Wakati ikao ndo pvahondana ezi Islamu ne makafiri. Ngapvo wala wahara henda kinafiki, ramba ze roho wazifanya, randzo pvunguzo wandru ndziani, randzo henda wake kwa wana, wana mbali. Sha pvanu ngapvo wanu ikao تولوا tsena, wakati mtrume yawambia ka nyinyi mtsila, yambia mtrume. Yambia mtrume yo. Mtrume hamba ka nyinyi mtsilawe yapvo. Tsena hizo zo mbili, إن غلبنا أو غلبنا. Reka rishindi, reka rishindwa. Baishe ngasi hula ngamdjo ona ure hapvo zitswa. Nyinyi nambaki yapvo. Wala, wakhalifa yambia mtrume. Waibadi. Ewa, ngapvo wala, baada mtrume waremwa, wakhalifa yambi waremwa hata, mtrume hamba nge namdje, namdje mnumbise. Sha, watsaongo ndo za. Opia wakarwe wakuza. Ngapvo wala ikao warantsi wananyao, baada ono wasa wazingizia, ngo washashi ngwaremwao. Ikao lazimu wenga roho wananyao, mana ngodjo ka harumwa wandru djana. Waremwao, enge waundi ha 300, baishe wawanona shihwi, sha na kule hali utsodo hisabu. Sha ula upvunguze she hisabu tsena uwafanye djana, yapvo kautsungana maadui wao, washindi wawatimize. Wotso wadharau ye matso dja urantsi. Izo pia zika makosa. Sha Mwenyezi Mungu yena irumbi, nguwasamihi wandru wanu waye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tsena Mwenyezi Mungu ngumwambio mtrume kawasamihi wandru wanu. Harumwa ze aya. إن الذين, hakika wandru ikao, تولوا منكم, wambani dingo, wapva dingo harumwanyu, تولوا, wapva dingo ya amri ya mtrume swallallahu alaihi wasallam, منكم, wa harumwanyu. يوم التقى الجمعان, wakati ikao ndo majeshi yao yo mayili yahondana, ezi Islamu ne makafiri. Inge pvanu wamba kwatsuhenda, wandru djo panga. Shwenda wahime wavure, apvo esi akana udjo panga tsena. Na ende heli ye maadui wa Mwenyezi Mungu wakopange ze ndrongoo zao, wamba natsoda za tarende pvala, halafu apva zifanywa, ndo rende radanganya. أعداء الله. Ende namna o. هم جزر القمر.